Muster roll worker-rang February-ni 24 tarikoni kamtangko dontongatgen ine uiata. Rima man·gipa mande sakgittam tangka gildrae ra·a inako Aham dol jegalaniko dakatskara. East Garo Hills a·jao PM Kisan-na biming segataniko a·bachengataniko dakaha. Kazirangao forester-rangna special training program-ko ong·ataniko daka. Rimchaksotai na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna. Adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborko joljol parakatskaenga. Muster roll worker-rangni dingtang dingtang dabianirangko sorkarini knachakjaengani gimin PHE, PWD, Water Resource, Forest, Horticulture, Agriculture, Medical aro uandakgipa dingtang dingtang department-rango muster roll-ni kamko ka·enggipa manderang uamangni dabianirangko knachakkuja skalna re·baenggipa February-ni 24 tarik dipet an·tangtangni kamrangko chu·gimik dontongatenba indefinite strike-ko ka·anggen ine All Meghalaya Muster Roll Progressive Worker Union, AMMRPWU parakataha. Union-ni parakatani gitade iana skangba a·dokni muster roll worker-rang uamangni dingtang dingtang dabianirangko chu·sokate on·jaengani gimin re·anggipa January-ni jani 20 tarik dipet kamrangko dontongate jingjengatgen ine sorkarina uiataniko nangmanahachim. Indiba a·dok sorkari maming aganchakanirangko on·jahani gimin, union-ni dilgiparang re·baenggipa February-ni 24 tarik dipet kamrangko dontongate indefinite strike-ko ka·angna gita tik ka·e donangaha. Muster roll worker-rangoni bang·batan an·tangtangni man·gnirangko somai gita man·rongjaenga aro muster roll worker-rang bang·batan an·tangtangni man·gnirangko baditaba jarangna man·kugijagiparangba donga. Chingni dabianirangko chinga a·dokni Deputy Chief Minister, Labour Minister aro pilak department-ni dilgiparangnan uiatmanahachim aro changni chang jingjengatanirangkoba dakahachim. Iandake ong·enchimoba a·dok sorkari chingni ku·rangko knachakna gisiko nangteljaengani gimin ia changode chinga kamtangtangko chu·gimik dontongate jingjengatna manchiangaha ine AMMRPWU-ni President N Lanong parakataha. Union-ni uiatani gitade Personnel aro Administrative Reform B Department-ni 1996 bilsio on·gipa Office Memorandum-o pangchake 50% Group D post-rango muster roll-rangko kamo regularize ka·china, muster roll-rangni man·gniko ja·anti on·china, kamo regularize ka·a man·kugijagipa muster roll-rangna Supreme Court-ni dongimin niam equal pay for equal work-o pangchake apsan dormahako on·china, dingtang dingtang department-ni muster roll-rangna casual leave, EPF, ESI bonus aro uandakgiparangko on·china muster roll worker-rang dabiengachim. Adita salrangna skang South West Garo Hills a·jani Gopinath Killao a·sel ong·anio police-rangni rim·gipa mande sakgittam jolo songdongenggipa manderangoniko tangka gildrae ra·a ine matnanganiko A·chik Holistic Awakening Movement, AHAM jegalatskaenba iandake matnanganirangara kakket ong·ja ine jolni manderang aro mikrontangchi nikgipa manderangan sakkiko on·na man·gen ine parakataha. AHAM dolni parakatani gitade ia a·sel ong·ani somaio Gopinath Killao gutkani damko dongimin damna bate palani giminsa dokan nokgipa aro mande saksani gisepo adita jegrikani ong·katachim. Indiba ia a·sel ong·ao AHAM dolni gitade maming bak dongpajachim. Ia mande sakgnini gisepo jegrikani batroroangako nikenba, ja·mano songni manderang aro AHAM-ni member-rang saksa uamangko namgrikatpilaha aro pilakan an·tangtangni kamko ka·angpiltokachim. Mikrontangchi nikgipa manderangni aganani gitade, ia a·sel ong·anio tangka dabie ra·ani aro maming ong·gija dakani kamrang dongjachim. Aro ia a·selni bidingo police-rangna badi ka·aniba dongjachim. Ia mande sakgittamko rim·ani gimin ja·mano songni manderang aro dokan nokgipa mande an·tangba aiao inmantokpilaha ine AHAM-ni dilgiparang parakataha. South West Garo Hills a·jani Gopinath Killa jolo manderangoniko tangka gildrae ra·ani gimin mande sakgittamko jolni manderang jinma dokrimani ja·man police-rang sandie rim·aha ine adita salrangna skang South West Garo Hills a·jani police officer-rang parakatahachim. Rim·ako man·gipa mande sakgittamoni saksade an·tangko AHAM-ni member ine akangaha ineba police-rang uiatahachim. Ian dake ong·engon ia a·selni gimin tale ma·sichenggija Facebook-o upload ka·e AHAM-ni bimingko ong·siatahani gimin AHAM-ni dilgiparang mande saksani kosako FIR ka·doangaha ine uiataha. Koborko on·atani gitade FIR ka·ako man·gipa mande The All Garo Hills Times Now ingipa Facebook group-o ia a·selni gimin kragija dake seatahachim. A·arang gnang game ge·e cha·giparangna ra·gatgipa Kisan Credit Card, KCC-ni ning·o PM Kisan-ni beneficiary-na sal 15-ni biming segatani program-ko a·bachengatahani gimin East Garo Hills a·jani game ge·e cha·enggipa manderangko an·tangtangni KCC-ko man·a gita bank-rangona re·ange agangrikechina gita East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe uiataha. Kisan Credit Card-ni ning·o bang·bata game ge·e cha·giparangko rimnapna man·a gita aro PM Kisan-ni beneficiary-rangna namgnirangko on·na man·a gita ia biming segatani program-ko re·anggipa February-ni 8 tarik dipet India sorkari a·bachengatachim. Ian dake ong·engon ia KCC-ko da·o Animal Husbandry and Fishery-ni ning·o kam ka·e cha·enggipa manderangnaba on·engaha ine sorkari officer-rang uiatenba an·tangtangni man·gnina bank-rangona re·ange dakchakanirangko ra·aichina gita didiataha. Assamni Kaziranga National Park-ko Mongolbar salo special training-ko forest officer-rangna ong·atangaha. Wildlife Trust of India, WTI-ni training ong·atgipao International Fund for Animal Welfare, IFAW, aro Assam Forest Department ba bakko ra·aha. Gimik gimang sak 15 forest officer-rang unbaksana damgittam National Park-rangni forester-rangba training-o bakko ra·aha. Bakko ra·giparangna sak chet Manas Tiger Reserve, sakbonga Kaziranga National Park aro sakgni Dibru Saikhowa National Park-ni skie on·anirangko bakko ra·aha. Pallab Lochan Das MP, National Tiger Conservation Authority, NTCA Governing Body cum member-rangni February 14 tariko workshop-ko ong·ate ong·atgipao bakko ra·angaha. Salbonga ong·atanio maidake sandirokaniko daken aro court-o maidake bichal ka·aniko dakna nanga, iarangni gimin agan skie on·anirangko dakangaha. Iarangni gimin WTI parakataha. Uamangni mongsonggipa kamara maidake kragipa bewalo kamko ka·na nanga, iarangni gimin skie on·angaha. Bhupen Talukdar, Division Conservation of Forest, Rtd. Renu, Wildlife Crime and Investigation Expert cum Trainer, Rijaul Hok, Advocate aro Legal Consultant of Manas Tiger Reserve maidake dosi dakgiparangko sandirokna nanga, iarangni gimin sandirokaniko daken aro dosi dakgiparangko maidake ma·sina man·gen, ia dakgipa niamrangko salbongana session-ko ong·atani somaio agan skie on·angaha. Dosi dakgipako maidake sandina biapona re·angna nanga, iarangni giminba skie on·anirangkoba dakangaha. Minggipin koborrangko knangskana, bus gari bijoli krongo chatinge a·selo sakgni manderang namen saknaako man·a. Koborko man·soani gitade mijal pringni 8:30 bajimangni somaio Siligurioni Joygaon re·gipa bus gari Seboke Forest National Highway-o a·sel ong·aha. Uiatani gitade ia gari bus-ko salgipa driver chu ringe salenba rama rikamo donggipa bijolini krongo chatinge ja·man bolo chatinge skaraha. Ia a·sel ong·anio sakgni manderang namen sakna bianiko man·bataha. Aro sakchet manderangba saknaako man·aha, indiba indakpile biljimbee ong·jaha. Seboke Police a·sel ong·gipa biapona sokangenba naljokataha. Iano sianggiparangde dongja ine uiataha. Gari gadogipa manderangko naljokataha, indiba garini driver kate chakskaha. je garikon police dolrang rim·e donskaenga. Da·al salni gnigipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaina skangsa na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha.